Tuihsun hrangih Pathian thu thawi thazaang kan lak tlang dingmi lamzin dik Jesuh. Saam hlabu 23 cang 3, ka thazaang a tlunter sal ih i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai. Taksa kan si ih leitlun ih kan tlanlen vekin lamzin kan nei ṭheu. Cuih lamzin loin khual kan tlawng thei lo ih cuih lamzin loin kan tawi kan vak thei fawn lo. Cuih lamzin kan zawhnak ah, cuih lamzin ih khual kan tlawnnak ah kan lamzin a dik maw a dik lo timi hi a thupi lawlaw a si. Ziang ruangah tile kan lamzin a dik lo ih kan feh tumnak kan feh thei lo a si ahcun cucu kan tumram kan thleng lo tinak si. Curuangah hi leitlun khualtlawn kan sinak hmunram hmanah lamzin zawh dik le lamzin fiangte theih fiang hi a ṭul zet a si. Ziang ruangah tile kan lamzin zawhmi kan theih fiang lo ih lamzin dik lo kan zawh si le hi leitlun ih khual kan tlawnnak hmanah kan tumram si loin kan tum lonak ramah kan thleng sal ṭheu. Tahṭhimnak kan rel a si le Kawlram in Thailand kan tlawng tum ih asinain kan zawhmi lamzin cu India zin a si ahcun kan thlen tumnak Thailand cu ziangtik khalah thleng loin kan thlen tum lonak, kan feh tum lonak sawn India ah kan thleng sal ding a si. Ziang ruangah tile kan zawhmi, kan hrilmi kan fiang lo ih kan fehnak kan theih fiang lo ruangah kan tumram kan thleng dah lo ding si. Cuvek thotho in thih hnu khalah zumtu nang le kei cun lamzin kan nei si. Cuih lamzin cu pahnih lawnglawng a um. Thihnak lamzin le nunnak lamzin a si. Cuih thihnak lamzin cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a kau ih a zawhtu an tam a ti. Cutivek lamzin ahcun mai duhduh ih nundan, mai duh dandan ih kekar, Jesuh Khrih kan Bawipa ih thupek, Baibal siar thlacam ziang siar lonak lamzin si. Mai duhnak tlansan thei lonak, leitlun duhnak sawn ih nunnak lamzin cu a kau ih a fehtu khal an tam. Cuih lamzin cu thihnak hell meilipi a si. Asinain Jesuh Khrih in lamzin fiak a um a ti. Cuih lamzin cu nunnak thlentu lamzin a si. Cuih lamzin fehnak ahcun mai duhnak tansan ih in tlentu Jesuh Khrih ih thinglamtah cross pu ih fehnak ding lamzin a si. Curuangah tuihsun ah lamzin dik Jesuh na nei zo maw? Cuih lamzin zawh in na nun na rak hmang rero zo maw? Na hmang lo pang ih a hmin men zumtu Pathian fate Khristian na rak si a si ahcun lamzin tum zawh cingin leidan ah thih hnuah lamzin Jesuh Khrih hnen thlen kan tum a si ahcun a dik lo ding. Curuangah hi leitlun dan khalah lamzin fiak Jesuh Khrih in sawmtami, in tantami a duhnak thlunnak zin ah kan feh lo a si ahcun kan thih hnuah kan fehnak ding cu thihnak lamzin a si. Curuangah zumtu nu le pa u le nau pawl, hi leitlun ah a hmin men ih Khristian sinak khawm cing, thlacam cing, thangṭhatnak hla sak cingin kan zawhmi lamzin a dik lo, lamzin sual kan zawh pang a si ahcun kan tumram, kan biaksan, kan thlen tumsannak Jesuh Khrih hnenah kan thleng lo ding. Cuih lamzin dik cu amah Baibal ih in sim in zirh dan vek lamzin dik pakhat lawnglawng a si. Cucu amah Jesuh Khrih lawng a si. Cuih lamzin cu a fiak ih mai duhnak tlansan amah ih thing cross pu ih fehnak lamzin a si. Curuangah tuizan ah kan Baibal in Saam 23 cang 3nak in Jesuh Khrih kan Bawipa cu kan lamzin dik a si ruangah kan thazaang a der caan ah kan thazaang a tlunter sal ih in tiamcia vekin lamzin dingah anih cun in hruai. Lamzin ding, lamzin ding lo um. Cuih lamzin ding ih in hruaitu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Lamzin ding lo fehnak tampi a um. Asinain u le nau tuihsun ah lamzin ding, lamzin dik Jesuh Khrih ih duhnak, mai thing cross pu ih Jesuh Khrih duhnak thlun ih kekarnak lamzin dik ah kan feh lawnglawng ah kan tumram Khrih hnen kan thleng thei ding. Curuangah kan neihsun Jesuh Khrih, kan ziangkim a simi, lamzin dik a simi Jesuh Khrih ih duhnak thlun in ke kartlang dingah ka lo sawm duh si. Lungawi.